Ya sen 75 milyon euro vereceğim, Osimhen'i alacağım diyorsun. Örnek veriyorum sana ya. Senin böyle bir gücün var mı? Hani siz Galatasaray'dınız, istediğinizi alırdınız. Hadi alın. Parası hazır diyorlar ama. Hadi alın. Hadi alsanıza. 15 istiyorsa 30 verin tutun. Hadi alın. Hadi alsanıza. Ya sen Türkiye'de bir takımın 75 milyon euro vermesinin kolay olabileceğini düşünüyor musun ya? Hadi alsınlar abi. Hadi alın abi madem öyle. Galatasaray almak istiyorsa alsın Osimhen'i. Parası hazırsa alsın hadi. 75 milyon euro çok büyük para Türkiye şartlarında. Hani bunu verip Galatasaray Osimhen'i alamaz. Hani gelmiş geçmiş bence evet çok büyük oyuncular geldi. Hacı geldi, Alex geldi, Panenka geldi, Carlos geldi. Hani benim bildiklerim ama bu başka bir şey. Bak bu yıldız değil. Bu başka bir şey yani. Ha şimdi Galatasaray çıkmıştı. Ben diyor Osimhen'i alacağım. Ya sen Osimhen'i nasıl alacaksın? Gene mesela Galatasaray'a hayal kuruyorlar. Galatasaray'ın taraftar şimdi bekliyor. Osimhen Galatasaray'a imza atacak. Atmayacak, gidecek. Bunu nasıl 60-70 milyon eurolar Galatasaray kulübü bir futbolcu ödeyebilir mi? Alamazsın. Osimhen'in ayakkabılarını alır. Ayakkabılarını açık arttırmaya çıkar işte onları alırsın. Ama Osimhen'i alamazsın. Thank you.